გომორძგუა, ჯგირობუათ მორთით, მოზოჯით, ჩქიმ პოდკასტიშ ორჩქილუშა. მა ლადო ცხაკაია ვორექ დო თქვა კოლხურ პოდკასტის ურჩქილეთ. ხელა დო კაობათე მოხდით პოდკასტიშქიმიში ოშკინუშა. მა ლადო ცხაკაია ჯემოზუნ დო თქვა კოლხური პოდკასტი იუჯამთ. ამდღა ლაზურიშ დიალექტეფშე იფჩიებუთ. ამდღა ლაზურიში დიალექტეფეშენი ვისინაფამთ. დოჭყაფაშა წოხლენ პროგრამას ფთქვინ თინა ამდღა ხოლო ქიგიფშინათ. მა ლინგვისტ ვორექ დო თაქ მუდგას მირჩქილუანთუნ ლინგვისტიშ ნარაგადა ვარე. ჯევოჭამთ ტაჩშა. წოხლენი პროგრამი ფთქვი დო ამდღათი ქოგოვიშინათ, მა ლინგვისტი ვავორე დო ჰაინაი შქირთ პროფესიონალი ლინგვისტიში ნენა ვარონ. ლაზურს მუშ დიალექტეფ უღუ. თე დიალექტეფ რე ხოფურ, არქაბურ, ვიწურ, არტაშენურ დო ათინურ. მინ ლინგვისტი ჩხალურს დო ვიჟურს ხოლო დიალექტ ოკოროცხუნს, მინ ჩხალურ ლაზურს ხოფურიშ თუდო რენია იჩიებუ. ლაზურის დიალექტეფემუში ქუღუნ ჰამ დიალექტეფე: ხოფური, არქაბური, ვიწური, ათინური დო არტაშენური ორან. ნამთინე ლინგვისტი ჩხალური დო ვიჟურიშენითი დიალექტიონია თქუმერან, ნამთინეთი ჩხალურიშენი ხოფური დიალექტიში თუდეონია დო ჰაშო. ათე დიალექტეფშე მარგალურწკუმა არძოშე ხოლოს ხოფურ ლაზურ რენია თქუანა. შხვეფიშ ვამიჩქ, მარა მუშ ფონეტიკათ დო ინტონაციათ ხოფურ ლაზურ ჩქიმ უჯშა მარგალურცალო მოურს. მარგალურ ჯგირო უჩქ დო რაგადი შვანს ბრელ ქორთუს ვაუკათუანსუნ დო ხოფურ ლაზურ ჯგირო უჩქ დო თურქურს ვაუკათუანსუნ თეცალ მარგალს დო ხოფურ ლაზის, ართიანწკუმა კომუნიკაცია სქვამას აღოლინენა. ჰამ დიალექტეფეშენ მარგალურიშ კალა ირიშა ხოლოს ხოფური ლაზურიონია იტურან. ჩქვაფეშენი ვამათქვენ, მარა ფონეტიღი დო ინტონასიონი მუშითე ხოფური ლაზური მარგალურიშ სტერი მულუნ უჯიშქიმიშა. მსკვა მარგალური უშქუნ დო ოსინაფუ ორა ქორთული ვარუკათაი დო მსკვა ხოფური ლაზური უშქუნ დო თურქული ვარუკათაინა, ჰასტერი მარგალი დო ხოფური ლაზი არიმაჟურანიშ კალა მსკვა კომუნიკასიონი ახენენან, ჰაშო ვიმსიფონ. ვიწურს დო არქაბურს მუშობურა სპეციფიკა უღუ. ილუსტრაციაშენ ქოფთქუათ, ნამდა თექიანეფ ბ-ს უკათუანა მუნეფიშ ჩიებას. შხვაგანიშ ლაზეფ მა ლაზი ვორე ვათქუანან თექ, არქაბურეფ მა ლაზი ბორე ვა, ვარდა მა ლაზი ბორია თქუანა. ხორიშა ბულურია, ხორიშა ვულური შმანგიერო დო ათაშ. მარგალს თე ვარიანტშა მერჩქვანაშ უკულ ვარდა ქიგიახვილუ-და, თევრენ კოჩიწკუმა ხოლო კომუნიკაციაშ შანსი ქუღუ, თაშ მიმოჩქუ. ვიწური დო არქაბური ლაზური სპეციფიღი მუში ქუღუნ. ვიწურეფე დო არქაბურეფე ოსინაფუ დოლოხე ბ ოხმარან, მა ფთქვი ჯინდო. ჩქვა დიალექტეფეში ლაზეფე მა ლაზი ვორეია იტურანნა, არქაბურეფე მა ლაზი ბორე ვარნა მა ლაზი ბორია იტურან. ოხორიშა ვულურ ვარ დო ოხორიშა ბულურია დო ჰაშო. ქოჯაგუ დო ვარნა დვაჭინა, ჰეკოლენი ლაზეფეში კალათი მარგალი კომუნიკასიონი ახენენ, ჰაშო მათქვენ. არტაშენურს დატივეფ დო ერგატივეფ გოდინაფილ რე. ოხორი ვორეია თქუანა თევრენ განიშ კათა. ოხორ ჯაშ ვარდა ქუაში სი შურს კაჩუნქუნ ფერ მიდგარენ რექმა ქუწინქ, მითინს ხოლო შეივჩნენქუნ ფერ ქორე-და დო უკულ ართო იბძიცანთ. ხოფას, არქაბის, ვიწეს დო ათინას ჩქინცალო ანკარას, ამერიკას, ოხორის დო ათაშ ეს ფორმეფქ ქუდოსკიდეს. არტაშენური დოლოხე დატივი დო ერგატივი გონდუნუ. ოხორი ვორეია იტურან ჰეი, მა ფთქვი ჯინდო. ოხორი ნჯათე ვარნა ქვათე ხენერიონ, სი შური ნაშვანუმ არმითხა ორმა ვუწომერ, ხოლოს ვიჩინამ სტერი არმითი ლაზი ონნა დო უკაჩხი ართო ბძიცამთ. ხოფას, არქაბის, ვიწეს დო ათინას შქუნი სტერი, მარგალური სტერი, ანკარას, ამერიკას, ოხორის დო ჰამ ეს ფორმა ქოდოსკუდუ დო ოხმარან, მა ფთქვი ჯინდო. ათინურს დო არტაშენურს ჸ დო ყ-ს ამდღა ვახვარენა. ჩქი მარგალეფ ჸვას ფთქუანთუნ, ინეფ ჸვას თქუანა, მარა ხოფურს ყ ქორე დოსკილადირ დო ხოფას ყვას თქუანა. ჭიჭე გიბძიცუათ. მარგალური უჯი, ხოფურ ყუჯი რე, მარა ათინას დო არტაშენს ჩქი ვემემყუჯანა, ვემემუჯანა, ინეფ ათინური დო არტაშენური დოლოხე ყ დო ჸ ვაროხმარან ანდღა, მაფთქვი. მარგალეფე უჯინ აფთქუმერთ სვა, არტაშენის უჯი თქუმერან, მარა ხოფას ყ ქონ დო ხოფას ყუჯი ითქვენ. აწულუთი ბძიცათ, მარგალური უჯი, ხოფური ყუჯი ონ, მარა ათინურეფე დო არტაშენურეფე ვამემიუჯამან, ვამემიყუჯამან, ჰინი მემიუჯამან შკუ. ბრელ დეშიფრაცია ოკონ თიშენ, მარგალიშ უჯშო მონკა მარჩქილაფა რე ათინურ დო არტაშენურ. მა თე პროგრამას ხოფურ ლაზურით ბრაგადანდენ, ფიფქრენქ ნამდა უჯგუშო უმოს ლექინო გიშუღანთ უჯის ჩქიმ თაქ ნარაგადუებს ხოლო. იდეას რე ხოფურო ხოლო მიდეპონათ პროგრამა დო თაშ ქუმოხვადუ-და, გაძირენა მუჭომ რე ხოფურ ლაზურინ თინა ხოლო. დეშიფრასიონი დიჭინშენი, ათინური დო არტაშენური მონკა ონ მარგალიში უჯიშენი. მა ჰამ პროგრამი ხოფური ლაზურითე მენდევიონიკო კოლაი იას ერთუ მარგალური უშქურამფეშენი. ხოფური ლაზურითე ართ პროგრამი ოხენუ იდეა ქომიღუნ დო ჰაშო დიუ დო მოხვადუნა, ჰამუთი იუჯამან მარგალეფე. მარგალეფ დო ლაზეფ ბილინგუალეფ ვორეთ დო მარგალურ დო ლაზურიშ პარალელურო ქორთულო დო თურქულო ბრაგადანთ. ათეშენ მოხვადუ სიტუაციეფ, მუჟამსით მარგალურო დო ლაზურო მორაგადეეფ აკიკათუნან, რაგადიშ პერიოდის, რაგადიშ ბორჯის, ნინაშ დო ლექსიკაშ კონტროლს ვართუ, ვართ ართი დო ვართ მაჟრა. ართის მიორჩქ მარგალურო რაგადანსუნ დო ქორთუშ მიშმუკათუანს, მაჟრას მიორჩქ ლაზურო რაგადანსუნ დო თურქუშ მიშმუკათუანს დო კომიკურ სიტუაციეფშა ეშმულა. ათეცალ სიტუაციას კომუნიკაციაშ შანს იჭიჭარებუ. მარგალეფე დო ლაზეფე, ბილინგუალეფე, ჯურ ნენა უღურამფე ვორერთუ შკუ. მარგალური დო ლაზურიშ კალა ქორთული დო თურქულითე ივისინაფამთუ. მარგალეფე დო ლაზეფე ოკიკათა ენა, კომუნიკასიონიში ორა, ზიტა დო ნენაფონაში, ლექსიკონიში კონტროლი ვარ იქუმან დო კომიღური სიტუაციეფეშა ამულვან. მარგალური ისინაფამტაშა ქორთული უკათუმან, ლაზური ისინაფამტაშა თურქული დო ჰაშო დია ენა კომუნიკასიონიში შანსი ნიკვათენ. მაჟრა დეტალ: ათინურ დო არტაშენულ ნტებულ დიალექტეფ რენია თქუანა, მარა იშენ ათინურს დო არტაშენურს თიჯგურა მუდგარენეფს მიშაჭოფანს მარგალიშ უჯი, ხოფურ ლაზურს ვახვარენან, ნამუთ გეოგრაფიულო ჩქინწკუმა უმოს ხოლოს რე დო ჩქი ამდღა ხოლო ფხვარენთ სამარგალოს უმფერს. მაჯურანი დეტალი: მენდრა მტინერი დიალექტი ონია იტურან ათინური დო არტაშენურიშენი, მარა ათინური დო არტაშენური დოლოხე ჰისტერი ზიტაფე დვაგუნ მარგალიში უჯი ხოფური ლაზური ნავა ოხმარან დო შკუ სამარგალოს ამდღათი ვიხმართუ სტერი. ათაშ ჭიჭე-ჭიჭეთ ჩქინ ამდღანერ პოდკასტიქ ქუმორთუ ფინიშიშა. მორჩქილაფაშენ მარდი, ანწიან პოდკასტის ხოლო აკიბკათათ. აშოთე დო წულუ-წულუ ამდღანერი პოდკასტიშ შკუნითი ფინიშიშა ქომოხტუ. მემიუჯით შენი მარდი, ცაშა ეხტით, ნამულუნ პოდკასტი, ხოლო ოკო ვიკათათ.